リスマスツリーがありますね。みんなクリスマスツリーの前でね、写真撮ってます。赤いのがエトナ山、今ですね溶岩流が流れているんですよね。はい、そしてこちらの方ですね、ぐるっと回ると広場です。はい、今年はこんな感じでですね、イルミネーションしています。皆さんこんにちは。シチリア州公認ガイドの原静子です。今日ですねクリスマスということで、タオルミーナの中心のですね広場にやってきました。こちら4月9日広場なんですけれども、大きなツリーがね毎年飾られます。そしてね裏の方ちょっと見えるかな、時計塔もねちょっとこのマッピングで綺麗にライトアップしています。じゃあ街の様子ちょっと歩いてみましょう。これがなんと車に作ってあるっていうですねかわいいものなんですよ。はい、この赤いねセーターを着てる方がこの車のねオーナーさんなんです。普段はねこのかわいいねシチリア橋を思わすようなこの車で、近郊観光もねしてくれるんです。はい、こちらはですねドゥオーモ広場なんですけれども、この後ですねこちらで、ちょっとしたイベントがあります。まだねちょっと時間が早いので、ちょっと腹ごしらえ行ってみましょうかね。Ricotta, acciughe, che ora ti do questa con l'acciuga, zucchero, sì, tuma, acciughe e cipolla, baccalà, buono. sì, buono, tuma, acciughe, Sì. ricotta, zeppole col miele. Ah sì, ok. Grazie. Prego. Suona il い campanello ただいてみたいと思います。 e ti fa dare 40 carte. こっくり美味しい。 Ma non c'è radiologia. Buonasera. Dobbiamo pagare. これね揚げ物なんですけど、これアンチョビが入ってるやつなんですね。だからちょっとしょっぱい系ですね。モートボーノ。はい、だんだん人も集まってきましたが、市長さんもやってきましたね。こちらのメガネの方が、タオルミーナの市長さんです。つけました。いきなり。Allora, la vecchia tradizione a Taormina è quella di accendere un grande fuoco, un grande falò, che è un fuoco propiziatorio, è un fuoco che deve rigenerare la vita, è un augurio di un prossimo anno bellissimo e coincide con il solstizio d'inverno, cioè nei giorni più bui dell'anno, quando poi il sole comincerà a tornare verso nord e le giornate si allungano.
Questa vecchia tradizione è stata mantenuta sempre, l'abbiamo sospesa soltanto 2 volte durante la pandemia per ragioni sanitarie e di sicurezza, e quest'anno finalmente ricominciamo con questa vecchia tradizione. È un augurio perché i turisti possano venire e sentire il calore che la comunità stringe nei loro confronti, dando il benvenuto. Grazie mille, signor Sindaco. Grazie a voi. はい、コロナの間にですねつけてなかったので、なんか久しぶりにつきまして、ようやくですねまたタオルミーナにも活気が戻ってくるのかなっていうね、そんな予感を感じさせてくれる、焚き火になりました。来年もですねいい年になりますように祈っております。